Пенси тытӑмӗнче юлашки вӑхӑтра сахал мар улшӑну пулса иртрӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсемпе те куравра паллашма май пулчӗ. Ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх мӗнпе пулӑшать? Пенсин пухӑнса пыракан пайне кама шанса памалла? Паянхи кун тӗлне пенси мӗн чухлӗ пуҫтарӑннӑ? Ҫак ыйтусен хуравне шыракансем те регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава пыма пултараҫҫӗ. Кунта Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗ хӑй экспозицине тӑратнӑ. Специалистсем сире пӑшӑрхантаракан кашни ыйтӑва хуравлама хатӗр. Паянхи мероприяти вара ҫулталӑк конкурсӗн пӗтӗмлетӗвӗнчен пуҫланчӗ. Ҫулсерен республика пирӗн Раҫҫей шайӗнче лайӑх страхователь, лучший страхователь конкурс иртсе пырать. Ҫав конкурса виҫӗ тапхӑрпа ирттеретпӗр. Район шайӗнче пирӗн районти управлени пӑхса тухса организацисене хӑй вӑхӑтӗнче пенси фондне взнос тӳлесе тӑракансене персонифицированный учет шучӗпе документсене хӑй вӑхӑтӗнче тӑратнисене палӑртса пирӗн пата 70 организацине тӑратрӗҫ. Отделени ҫав шутран 16 организацине суйласа илмелле пулчӗ. Предприяти-организацисене тӗрлӗ енчен хак панӑ. Взноссене вӑхӑтра куҫарса пынине, отчетсене йӑнӑшсӑр тата электронлӑ майпа тӑратнине шута илнӗ. Ӗҫ укҫи калӑпӑшӗ те, ӗҫченсем пенси тытӑмӗнчи софинансировани программине хутшӑнни те пӗлтерӗшлӗ. 100 ҫынран сахалрах ӗҫлекен организацисем хушшинче кӑҫал Хыпар издательство ҫуртне палӑртнӑ. Эпир вика патшалӑх ӗҫлетпӗр. Патшалӑх хаҫачӗсем пулнипе кӑна мар. Россия Федерацийӗнче 12 номинаци пулнӑ. Пирӗн 100 ҫынтан сахалрах йышпа пӗтӗмпе тӑватӑ номинаци республикӑра. Вӑл, паллах, питӗ пысӑк ҫӗнтерӳ тесе каласшӑн эпӗ. Эпир ӳлӗм те, паллах, ӗнтӗ пенси фондне вӑхӑтра укҫа куҫарса тӑратпӑр, иккӗленӳ ҫуккӑ. Мӗншӗн тесессӗн пурте ватӑлатпӑр хӑҫан та пулсассӑн. Пенси пурне те кирлӗ. Амӑшӗн капиталне илекенсене палӑртасси, укҫа-тенке куҫарса парасси те пенси фончӗн тивӗҫӗ. Паян федераци шайӗнчи амӑш капиталӗ 409 пине яхӑн тенкӗпе танлашать. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑра 45 пин ҫын амӑшӗн капиталӗн сертификатне илме заявлени ҫырса панӑ. Вӗсенчен ҫурри укҫа-тенке ӑҫта ярассине палӑртнӑ та ӗнтӗ. Ытларахӑшӗ ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парасшӑн, кредит тӳлесе татасшӑн, ҫурт тӑвасшӑн е юсасшӑн. Ачисене вӗрентнӗшӗн е ача садне ҫӳренӗшӗн тӳлекенсем те пур. Хӑшӗ-пӗри вара федераци тата регионти амӑш капиталӗн сертификачӗсене тата укҫа-тенкӗпе усӑ курма май паракан йышӑнӑва куравра илчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫамрӑк ҫемьесемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна вӗсем мероприятие ҫемйипех килни те ҫирӗплетет.